angel na simento, image na angel. Hindi pa tapos guys. Ismutan pa ito guys, pakinisin pa ito guys. Angel na rebulto na simento guys. Kinakamay lang ito guys. Kinukulit, inuukit, kinakamay-kamay lang siya guys. Ganyan guys. Pakinisin pa ito guys, ismutan, pagkatapos pinturahan. Angel na simento guys. Image, imahe sa